KPU, apa yang disebut, kalau saya sering menyebut bisa jadi agent of change, kalau Mbak Titi Jari menyebut bisa jadi ini bagian dari electoral engineering gitu ya, bisa juga ini bagian dari bahasa sederhananya itu ya, upaya kita untuk memodernisasi pemilu kita, memperbaiki pemilu kita, apa ya, supaya pemilu kita ini jauh lebih cepat, transparan, akuntabel, punya integritas, karena makin banyak orang tidak bisa main-main kalau Sirekap ini betul-betul dipatuhi dan dijalankan.